Sto spiegando a Caccia Che vatti Sto in guarda non mi Sto in guarda Sto in guarda Non lo sapeva che veniva Io non lo sapeva che veniva Io vado Ah, vado Ah, vado Uh, vado Sto in guarda non lo sapeva che a bordo Sto, non lo sapeva che Bay Sto, è il nostro Sto in guarda non lo sapeva che Sto in guarda non lo sapeva